Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Пичи Пурга ёросын вуж юртъёсын улӥсьёс понна коркаос уно шекъёсын ӝутэмын. Сое туннэ ас синмынызы адӟизы Калык фронтысь ӧнерчиос. Туж кезьыт, санитария куронъёслы уг тупа. Сыӵе Алнаш ёросысь Варзибаш эмъюртсы. Сое оштолэзёзь сэрттозы, интыяз модульный ФАП ӝутозы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь пиналъёс асьсэды актёр луыса эскеро. Татын удмурт выжыкылъёслы сӥзем театр фестиваль усьтӥськиз. Пичи Пурга ёросын вуж юртъёсын улӥсьёс понна коркаос уно шекъёсын ӝутэмын. Тае туннэ ас синмынызы адӟизы Калык фронтысь ӧнерчиос но. Соосын ӵош рейдэ потаз Роман Вагинов. Пичи Пурга ёросысь Кечёл черкогуртын куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёслы выль квартираослэсь усьтонъёссэс толсуре ик сётӥзы ни. Но корка пыронзэс пусйыны мылкыд карисьёс ӧжыт. Юрт ӧз яра, туж кезьыт потӥз. Вылаз ик уг ужа вентиляци, ву сётон сознэт. Липет вискытӥ лымы пыӵа, шуназ ке, со одно ик квартираосы вуоз, шуо ӧнерчиос. Вуэз тани умой уг вия, пӧсь вуэз вообще ӧвӧл. Кезьытэз но тани умой уг вия. Тани отопление туннэ вообще ӧвӧл, тани кынмиз ини интервью сётыса. Тани туалет. Педло потӥд но туалет. А душевой? Метров 5, душевой вообще ӧвӧл. Милям со коркаосмы ещё 100 ар сылозы на. Если капитальный ремонт со квартираез ик лэсьтысалзы, ми очень, очень до того шумпотысалмы, со квартираосты ик лэсьтысалзы ке. Милям пересьмы али лэсьтӥз вал, окна пластиковый пуктылӥз. Даже пила отчы уг пыры, вандыны уг быгаты, сыӵе лэсьтэмын со старинный баракъёсы. Выль юртъёслэн ӟечлыкенызы ушъяськыны уг луы. Пӧртэм ӧвӧл югдур Пичи Пурга черкогуртын но. Та коркаосын газэн шуг-секытъёс кылдӥзы. Кысэ газмы. Если ке кысэ, сое весь учкыны кулэ. Со кысэ, и тӥни татын газ потса кылле, и этот, зыныз? Зыныз но потэ. Арлы быдэ Россия коньдэт вуж юртъёсын улӥсьёсты выль, туала куронъёслы тупась коркаосы выжтыны уно миллиард манет висъя. Лэсьтӥськисьёслы та программа чотын кисызэс гинэ тырмытыны ум сётэ, шуо Калык фронтысь ӧнерчиос. У нас, у Народного фронта, возникает вопрос, а кто участвовал в проектах, кто подписывал эти проекты и как их подписывали, кто принимал эти дома с такими недостатками, это же было явно видно сразу. И поэтому мы и говорим, что необходимы типовые проекты для переселенцев с аварийного жилья. Народный фронт, и мы в Минстрой уже обращались. Сейчас работа в этом вопросе ведётся. Та дыре ӧнерчиос судэ вазиськонъёс дасяло. Та юртъёсысь тырмымтэосты но янгышъёсты лэсьтӥськисьёс ас кужмынызы но уксёенызы палэнтыны кулэ луозы. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ туберкулёзэн нюръяськонъя дунневыл нунал. Та висён диагнозэн адямиослэн лыдзы кулэсме, пусъё фтизиатръёс. Сое шараяны медосмотръёс юртто. Эмчиос тодэ вайто: висёнэз эмъяны луэ. Дырыз дыръя сое шараяны но эмчи чаклам улсын йӧнатӥськыны гинэ кулэ. Туннэ элькунысьтымы тубдиспансер усто оборудованиен юнматэмын. Южтолэзь кутсконын гинэ усьтэмын выль лаборатория. Татын кох туберкулёз палочкаез шараяны но эмъяны луонлыкъёс сярысь тодыны кык нунал ортчысало ини. Азьвыл висисьёс куинь толэзь возьмазы. Али пыдло пыӵам туберкулёзэз та клапанъёслы луыса операцитэк но эмъяны луэ. Кылем арысен сое уже кутэмлэсь пайдаез 90 процентозь матэктӥз. Бӧрысь висисьёсты быдэсак учётысь но кушто. Туннэ нуналлы тубдиспансер дунтэк эмъюрттэт сётыны быгатэ. Со понна татчы эмъяськон препаратъёс федерал но элькун бюджет чотын вуо. Туж кезьыт, санитария куронъёслы уг тупа. Вераськон мынэ Алнаш ёросысь Варзибаш эмъюрт сярысь. Сое оштолэзёзь сэрттозы. Гуртоос эмъюрттэт улон интыосазы басьтозы. Но кивалтӥсьёс оскыто: кема чидано уз луы, татын модульный ФАП ӝутыны чаклало. Ёросын со нырысетӥез луоз. Та юртлы кӧня ке гинэ сылыны кылиз на, оштолэзёзь сое сэрттозы. Кыӵе арын сое ӝутӥзы, табере нокин но рос-прос вераны уг быгаты. Арлыдо гуртоос шуо: ми пичи дыръямы со сылэ ни вал. Отысь ик валамон ФАПен герӟаськем шугъяськонъёс но. Эмъюрт санэпидем куронъёслы уг тупа, вылаз ик отын туж кезьыт. Соослэн со помещениезы таиз кезьыт ни со, али тани туэ ремонт лэсьтӥзы вал кӧня ке отоплениезэ, но азьло аръёсы туж кезьыт вал отын. Вот тани кылем арын лэсьтӥм кӧня ке но, и туэ тани умой лэсьтӥзы вал. Но всё равно вуж арбери ни со, воштыны кулэ ни сое. Татьяна Колпакова ассэ но, висисьёссэ но кынмемлэсь утьыны тыршыса, котькудӥз доры ачиз вуэ. Юрт шуныт луысал ке, ветлыны быгатӥсьёсыз вуысалзы ик, нош табере уг. Вай эмъюмъёстэ поттай, мон сейчас возьмато тон, кыӵезэ юоно отысь. Анна апай вирзӥбетэн курадӟе, эмчи дораз ӵем вуэ, юрттэ. Кошкыны дыр луэ, тани мон но казар. Ӧйтӧн мар татчы, дыр куалекъясько, ӧйтӧн мар-а. Лавкае потӥ, кык нянь басьтӥ. Уг луы ни. Чик ветлэм ӧвӧл рос-прос. Уй вал ини, уй. Ӧтён матше шугми мон. Дораз мыныса вайиз. Уйин, уйин, уй шуо, уй фур вал дыр ини. Татьяна Колпакова 30 ар ӵоже ни та но эшшо кык бускель гуртъёсын улӥсьёслы эмъюрттэт сётэ. Висисьёслэсь шугъяськонъёссэс эм картатэк но тодаз возе. Вызове хочешь, не хочешь, ведь всё равно мыноно. Мон ещё ачим сюлмаськисько, кызьы мар ортчоз, мар луоз. Колпаковъёс ар талэсь азьло пизэс ватӥзы. Бадӟым куректонзэс эмъюмъёсын, уколъёсын зӥбыны тыршо. Гуртысь эмъюрт соос понна улон. Соин доразы выль ФАП ӝутон иворез шумпотыса пумитазы. Юртэз сӥзьылозь лэсьтыны кулэ, оскемзэ вера доразы нуналлы быдэ вуись эмчи но. Туж потэ вал ужам но. Туж потэ вал, пока весь сыӵе кезьыт интыын ужаса ни, уже по домам, тани, ну, по домам-то всё равно ветлыны приходится милемлы. Хоть выльаз мон ужало, хоть вужаз ужало но. Всё равно выльаз но ужам потэ кадь ай. Хотя пенсиын ни но, хоть кык арзэ ке но ещё ужаме потэ кадь ай. Алнаш ёросын модульный ФАП нырысетӥез луоз, но элькунэз азинтонъя программае эшшо ньыль гуртъёс пыремын на. Ваньмыз планэ пыртэмын ни, со милям планироваться кариське. Мокшурский ФАП ведь кариське, собере Елкибаевский ФАП, Юмъяшурский ФАП и Кучеряновский ФАП. Модульный ФАПъёс озьы ик лэсьтэмын луозы шаерысь мукет ёросъёсын но, туэ пуктыны чакламын 20-зэ. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым Отечественной ож вакытэ репрессие улэ шедемъёслэсь шайгузэс шедьтӥзы Вотка ёросысь Новый черкогуртын. Кык ар ӵоже сое утчаны выризы «Долг» огазеяськонысь поисковикъёс. Арлыдоослэн тодэ ваёнъёссыя, ож вакытэ татын кык лагерьёс вылӥллям. Ваньзэ рос-прос тодон понна архивысь ужкагазъёсты бугыръяно луоз. Нош али гурт кивалтэт шай вылын быдтэмъёсты буре ваён мемориал пуктыны чакла. Шаерамы урмон висёнлэн вӧлмонэныз сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын. Ар кутсконысен 35 черлан учыръёс пусъемын ни. Миымлэн та вакытэныз ӵошатыса, со ог кык поллы тросгес. Урмонэн ӵемгес висё ӟичыос, но берло аръёсы та черлэсь гурт пудо пумен уногес бырыны кутске. Та арнялэн кутсконаз Сьӧлта ёросын парсьлэсь урмонзэ шараязы. Дэбес ёросын нырысьсэ черлазы скалъёс. Соин валче Зар-Медло но Улӥ Шудӟалуд гуртъёсын карантин ялэмын. Али ёросэ кыр пӧйшуръёслы вакцина возьмало. Прививкаос пуктыло гурт пудолы но, ужасьёслы но. Возёсъёслы бадӟым ыштонъёс ваем сяна, висён адямилэн улонэзлы кышкытлык кылдытэ. Вакцинация лэсьтӥськом, конечно, кытын ке очагаз, конечно, вань пудоосты но и ужасьёссы но тань, СПК Калининаын вань ужасьёссы фермаысь, со тоже привить каримы. Со висён-то неизлечимо, если шедиз ке адямилы, конечно, прививкатэк всё, и летальный исход луэ. Тодмо луизы Ашальчи Оки нимо премилэн лауреатъёсыз. Кылем арняе йӧскалык данъетъёсты сётъянъя ӧрилэн ёзчиосыз люкаськылӥзы. Ваньмыз куать нылкышноос дэмламын вал. Ӧри кыксэ быръиз, нош туннэ Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешоназ премиосын пусйыны чаклам адямиослэсь нимъёссэс юнматӥзы. Соос пӧртэм ёросъёсысь но городысь. Туэ быръёны зэмзэ ке секытгес вал, малы ке шуоно ваньмыз соос йӧно-даноесь, но комиссия огкылэ вуиз кылем ар понна Ашальчи Оки нимо премия сётыны Нылкышно кенеш огазеяськонэзлэн кивалтӥсезлы Надежда Степановалы но Кияса ёросысь мылокыдо удмурт кышномуртлы, азьветлӥсьлы Марина Моряковалы. Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз озьы ик таяз арын ортчытыны чаклам ужрадъёс сярысь вераськизы. Исполкомлэсь вуоно пумиськонзэ Можга ёросын радъяны чакламын. Матэгес тодматскыны, калыкен сюлмаськонъёссы пумысен тунсыкъяськыны, быгатэмзыя юрттэт сётыны. Миым та выллем пумиськон ортчиз вал Шаркан ёросын. Ужрад улсын трос ужпумъёс ӝутэмын вал, юанъёс сэртэмын но пертчемын. Можга ёросысь но калыкен пумиськон пайдаё луыны кулэ. Ижкарын йылпумъяськиз «Арлэн дышетӥсез 2016» нимо конкурс. Ужрадэ шаерысьтымы 500-лэсь ятыр тодон-валан сётон удысын ужасьёс пыриськизы. Финалэ потӥзы 40 дышетӥсьёс. «Арлэн дышетӥсез» ним басьтон понна нюръяськизы тямысэз. Вормись луиз Можгаысь 6 номеро школаысь егит дышетӥсь Александра Матвиенко. Та выллем ужрад кунамы 1990-тӥ аръёсысен улонэ пыӵа. Отчы ас удысъёсазы тужгес ӟеч но азинлыко тыршисьёсыз пырисько. Егитъёсын ӵош быгатонлыкъёссэс эскеро кема ужась дышетӥсьёс но. Пичи Пурга ёросысь Уром школаысь Геннадий Петров 40 устоосыз пӧлы шедиз. Конкурсэ кыкетӥзэ пыриське ини. Мон вообще конкурсъёсын яратӥсько участвовать карыны. Пиналъёсме но, школьникъёсты тоже пыртӥсько. Малы ми озьы ужаськом? Конкурс ведь адямиез дышетэ, будэтэ, виль тодонлыкъёс сётэ, виль эшъёс. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь пиналъёс асьсэды актёр кариськыса эскеро. Татын удмурт выжыкылъёслы сӥзем театр фестиваль усьтӥськиз. Ортче со театрлэн дунневыл нуналэз улсын. Пӧрме-а тышкыльёслэн актёр луэмзы, тодӥз Анастасия Тутаева. Та нылпиос пӧлысь котькудӥз туннэ зэмос кизили. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь пиналъёс актёрлэн уженыз тодматско. Я буду выступать в роли самого главного батыра. О, а какой батыр бывает? Сильные, храбрые. Мон луо песянай, песятайлы Выжыкылъёслы сӥзем фестиваль нылпи садын театрлэн нуналэзлы сӥзьыса радъяське. Праздник бадӟымъёслэн сямен ик сӥё-дано ужрад бордысен кутскиз. Кузебай Герд нимо нылпи садын выжыкылъёсын возьматонэз фестиваль чотын туэ нырысьсэ ортчыто. Возьматонъёссэс удмурт калык выжыкылъёс вылэ пыкиськыса дасязы. Таиз спектакль нош Кузебай Гердлэн «Гондыръёс» поэмаезъя пуктэмын. Мар пайда вань пу бордын? Тани корка куашкамын. Юрт мед сётоз берызен. Фестиваль чотын пиналъёс котыр ласянь актёрлэн уженыз тодматско. Ужало куаразэс кужмоятон бордын, тунсыко адямиосын пумиськыло. Ортчоз пумиськон, творческой пумиськон удмурт мунё театрысь Массярова Татьяна Ивановнаен. Со тоже туннэ возьматъялоз аслэсьтыз уж арбериоссэ, мар шуод, ведь маскаоссэ, костюмъёссэ, кызьы пӧрмыны луэ таиз геройлы яке мукет геройлы. Пиналъёсын вераськоз, диалог нуоз. Фестиваль сказок шуом ӟучен, да, выжыкылъёслы сӥзем нунал. Ӵем нылпи садъёсын со луэ, нылпи садъёс соос туж дасясько, пӧртэм дӥськутъёс вуро, туж чебересь со дӥськутъёс луо, но тужгес но мылокыдо учкыны, куке со выжыкылъёсын, кызьы шуод, асьсэ сцена вылын пукто удмурт нылпиос. Фестиваль ӵуказе азьланьтӥськоз на. Бӧрысь пиналъёс та возьматонъёсынызы «Выжы, выжы, выжыкыл» элькун фестивале пыриськозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг фестивальын асьсэды возьматыны дасясько студентъёс но. Удмурт кун университетысь «Чипчирган» ансамбле ветлӥсь егитъёс арня пумын Карелие мынозы. Отын финн-угор калыкъёслэн кыкетӥез лулчеберетъя фестивальзы ортчоз. Пӧртэм таиз фестиваль мон понна кадь потэ. Нырысетӥ, дыр, татчы люкаськозы финн-угор университетысь фольклор коллективъёсты. Соин ик милемлы но туж тунсыко соос шоры учкыны, мон малпасько, соослы но туж тунсыко луоз ми шоры но учкыны, адӟыны, маин ми огкадь луиськом шуыса, маин ми висъяськом шуыса. «Чипчирган» ансамбль ортчем сӥзьыл 40 аръем юбилейзэ пусйиз. Та дыр ӵоже фольклор коллективлэн ӵыкысаз удмурт калыклэн лыдтэм вашкала сям-йылолъёсыз люкамын. Егитъёс сцена вылын кырӟан-эктонъёсты пуктэм сяна, асьсэос но гуртъёсы нимысьтыз экспедициосы потало. Азьло аръёсы ансамбле Удмурт кун университетысь студентъёс гинэ пыриськылӥзы ке, али коллективе мылокыдо кыстӥсько мукет вылӥ дышетсконъёсысь егитъёс но. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.